Hey, nu sie ekj wada aun, waut von Mira von Spricha. Un vondoag hab wie eene Lia von Spricha Kapitel 5. Un vondoag es de Lia äwa Woarnunk fa Ehebruch. Veleicht frajchst du die, waut es Ehebruch? Un Ehebruch kaun met dree veschiedne Dinja to doonen haben. Ehebruch kaun met Jedankenläwen to doonen haben. Un Ehebruch kaun uk met sennen met eene aundre Fru gonen. Un vondoag räd wie, woat daut räden von Woarnunk fa Ehebruch. Un wie haben hia een kjlien bät een Biespel to brucken, ver ekj en daut Kapitel nengo. Soo, eefach mol, wan doa Videos oppjelot woaren, waut doa schlajcht sent, ooda schlajchte Videos, dee kjrieen sea väl Views, doa kjikjen dee Menschen no. Un dee woat sea, sea romjeschekjt. Un wan doa Videos oppjelot woaren, waut de Woarheit es un waut de Bibel lieet, dan woat doa äwen jäajen jefeit. Dan woat doa äwen jäajen jerät, waut Menschen jleewen, waut von äwajeschotenen Gloowen dee haben. Wuarom ekj dit vondoag saj, wäajen ekj sie selfst en eene Situation bennen jewast, ekj sie selfst en de Loag bennen jewast, wua ekj väl noakje Bilda kjikjen deed. Un mie wieren noakje Bilda väl wichtja aus irjent waut. Un von dän Dach, wua ekj von daut friejesat wort, dan wia mie de Bibel sea väl wichtja aus de noakje Bilda. Un ekj hab mie de Bibel sea studieet. Un ekj weet noch lang nich aules, waut en miene Bibel bennen es. Un ekj hab de Bibel väl bennen jeläst. Un ekj studia von waut aundre Menschen von de Bibel lieren. Un waut de aundre Menschen fa Openboarungen kjrieen ut de Bibel. Un doa sent emma wada un emma wada niee Dinja bennen. Un emma wada, wan ekj waut jeläst hab, aul, ah jo, dan woat daut goot, daut hab ekj aul goot jeläst, läs ekj fresch äwa, doa es waut Nieet bennen. Wuarom es doa waut Nieet bennen? Wan doa een Welle es, to mea lieren, dan woat doa emma wada waut Nieet bennen sennen. Krakjt soo goot aus soone, waut doa en noakje Bilda kjikjen bennen läwen, dee finjen uk emma mea niee Bilda. Un väl mol sent een deeselwje Bilda un dee kjikjen aun un wada emma wada no deeselwje Bilda. Un daut jeft dee dänselwjen Drief, deeselwje Bilda, aus waut daut ieescht deed. Soo, nu waut kjikj wie, waut es ons Ziel un waut licht ver ons? Hab wie een Ziel, waut uk jlikj es, ooda doo wie han un trigj om dol? Un vondoag es daut noch sea jerät aun, woo wie sellen von wajch bliewen. Un ekj well dän ieeschten Varsch mol läsen, wua wie aunfangen, Spricha Kapitel 5, Varsch 1, wua wie aunfangen to läsen. De Äwaschreft sajcht: Woarnunk fa Ehebruch. Mien Kjint, moakj miene Weisheit un horch, waut ekj die von miene Ensecht to lieren hab. Dit es Gott, waut daut sajcht. Dan, daut du lieescht tweschen Rajcht un Orrajcht to unjascheeden un daut du lieescht vestendich to räden. Soo daut du woascht lieren to unjascheeden, waut goot es un waut orrajcht es fa die. Un daut du woascht lieren, vestendich to räden. Un daut ekj woa lieren, vestendich to räden. Vestendich es veleicht räden, soo daut waut to vestonen es, ooda räden, daut waut tooppaust met miene Woakjen. Daut doa nich woaren bloos Läajes mank sennen. Dan de dredde Varsch. Daut es wua daut aunfangt en de Ehe nenn to gonen. Daut sajcht: Eene onbendje Fru äare Wieed sent seet aus Honnich. Wie kjeepen ons emma Honnich. Honnich, waut doa von hia aum Essen, daut es soo seet. Ekj jleich seeten Honnich. Un daut, hia haft daut een Biespel von eene Fru, waut doa onbendich es, haft krakjt soone Wieed aus daut. Well wie sajen, lot et dan nich sennen aus een Maun ooda eene Fru, waut doa onbendich sent. Dee äare Wieed sent seet aus Honnich. Un waut see rät, es lauta aus Eelj. Wan wie sajen Maun ooda Fru, waut emma dee dan rät, daut es lauta aus Eelj. Wan wie sajen lauta aus Fat. Fat es laut. Fat bruck wie toom waut schmotzich moaken. Wan irjentwua Schmäa utjegoten es opp eene Zementflua, daut es sea laut. Un daut sajcht soone Persoon, äare Wieed sent lauta aus daut. Een Motor one Schmäa, dee rubbelt opp. Met Schmäa, dan kaun dee lang dreien. Wan daut Schmäa emma wada nie enjefelt woat ooda jewakjselt woat, daut jeft dän Motor langet Läwen. Wuarom? Wan daut laut, daut schmäat dän Motor. Daut helt daut laut. Un daut sajcht, soone Fru äare Wieed sent lauta aus Eelj. Un dan de vieede Varsch sajcht: Oba aum latsten Enj es see soo betta aus Wormfraus un schoap aus een dobbelschniedendet Schwieet. Soo daut sajcht, aum latsten Enj, dan es dee betta aus Wormfraus. Un wan Peanuts knacken deit, un doa een aunjefrätna mank es, ooda Sot knacken, Knacksot knacken deit, doa een Korn mank es, waut de Wormfraus haft, jo, daut es werkjlich sea betta. Daut sajcht soone Fru, waut doa steit, es betta aus Wormfraus. Un een Massa, waut doa soo schnieden deit, een dobbelschniedendet Schwieet, daut sajcht soone Fru es schoapa aus daut. Lot aun, waut wie hia, woo wie daut meent, daut daut schoapa es aus daut. Äare Feet rannen rauf nom Doot, äa Gank fieet em Grauf nenn. Daut es de fefte Varsch. Soo, äare Feet, dee woaren am Grauf nenn brinjen un em Doot nenn brinjen. Wuarom sajcht daut hia soo strenj es dit? Wäa sikj met soone Persoon aufjant, auf een Frumensch ooda een Maunsmensch, hia rät daut von een Frumensch. Wäa sikj met soone Fru aufjeft, dan mott see, dee jeit to Grunde. Dän sien Jelt veschleit nich. Dän siene Jemeenschoft tweschen siene Fru un am, dee jeit kaput. Tweschen siene Kjinja, daut jeit aula kaput. De sasta Varsch sajcht: See jeit nich jlikj opp dän Läwenswajch, see waundat doarauf un woat nich enn, waut doa passieet. Soo, daut sajcht gaunz kloa, soone Fru es daut, dee waundat nich jlikj opp dän Läwenswajch. Ekj jleew, en Kapitel 2 wia daut von, wie sellen een jlikjet Ziel fa ons haben, wie sellen weeten, wua wie hankomen. Een Ziel haben. Un hia sajcht et, soone Fru es daut, dee woat nich mol enn, waut doa passieet. Woo woat dee nich enn, waut doa passieet? Du hast een aundren Drief bennen aus waut Gott die jeft. Dee deit een aundren Drief foodren. Dee deit een aundret Velangen foodren aus waut Gott sien es. Gott sien Velangen woat emma Fräd. Gott sien Velangen woat emma sträwen no de Woarheit. Un Gott sien Velangen woat emma no sträwen, daut wie woaren Jemeenschoft haben met Gott, om jäajen schlajchte Dinja stonen. De säwende Varsch sajcht: Dan jehorcht mie nu, miene Kjinja, un vejät nich, waut ekj junt jesajcht hab. Soo, wie sellen nich vejäten, waut Gott ons jesajcht haft derch de Weisheit. Un daut es von soone Persoon wajchbliewen, waut ons well vefieren. Un dan de achte Varsch sajcht: Bliew wiet wajch von soone Fru. Daut sajcht hia, dan saul wiet wajch aufbliewen von soone Fru es daut. Un go nich dicht bie äare Husdäa. Soo, daut sajcht hia, eena saul wiet wajch bliewen von soone Fru es daut, un eena saul nich dicht bie äare Husdäa gonen. Wuarom saul eena nich dicht bie gonen? Krakjt wan äare Wieed sent seet aus Honich un glaut aus Eelj. Daut es, wua eena nich mol saul dicht bie komen. Wan dee Fru woat Help wellen, dan woat dee sest wua han komen. Dee woat nich tus hucken no Help luren, dee woat wua han gonen no Help. Wan dee tus sitten luat, dee woat wua han komen, daut dee Help well. Daut meent soo väl, dee well bloos äare fleeschliche Lost tofrädstalen. Daut es waut von Help dee well han. Un eena saul soone Persoon woarnen. Wan eena enne Kjoakj es, dee saul onbedinjt jewoarnt woaren. Nich daut ekj saj, du saust nich hanjefoaren woaren. Oba du saust niemols wea auleen hanfoaren. Du saust een Maun niemols auleen hanfoaren, wan soone Fru es daut Help well. Dee saul wiet wajch bliewen von soone Däa es daut. Un krakjt soo, een Maun, wan dee Help well aun soone Däa es daut, du saust eene Fru nich auleen hanfoaren. Dee saul uk wiet wajch bliewen von soone Däa es daut. Noch een Dinkj es, woo meent daut, bliew wiet wajch von soone Fru es daut, un bliew wiet wajch von äare Husdäa. Even wan du met dee wurscht vetalen ooda waut emma. Daut sajcht nich, daut du nich saust vetalen met, oba pauss opp no de Wieed, waut du räden deist. Un pauss opp, daut dee die nich woat met de Wieed schlenjen, wua dee die met schlenjen well. Ekj haud daut erfoaren, waut daut deit. Un daut sajcht, un hee saul nich dicht bie de Husdäa gonen. Nich gonen un met Dinja äwen metlachen ooda metmoaken ooda bejoachen, waut doa schlajcht sent. Daut es uk een Wajch von de Husdäa wajchbliewen. Dan en 9. Varsch sajcht, daut du diene Ieed nich aundre jefst un de Ruchloose die nich wajchwauschen. Soo, hia sajcht daut aul, eena saul eenem siene Ieed nich aundre jäwen un daut de Ruchloose eenem nich woaren wajchwauschen. Wuarom saj, miene Fru traft miene Ieed. Miene Fru äare Ieed traft mie. Doa saul eena, daut saul eena soo wajchbliewen von siene Fru un nich dicht bie soone Persoon un nich bie äare Husdäa gonen, nich? Wan doa waut to väl es, un eena weet, daut doa es aul waut Beeset, waut doa aunjeit, dan nich no gonen met nu schnappen, schmetzlen, seenen, aus eena doa emma noch irjentwoo waut to seenen kjrieen, lang kaun sikj gonen, kjikjen, seenen, waut jeft aules, waut kaun ekj hia aules noch seenen, waut nich seenen, ooda, dän Wajch, von soone Dinja es daut soo, soo wiet wajchbliewen. Doa saul eena nich gonen un nu schnappen, seenen, waut doa aules to finjen es. Un de 10. Varsch sajcht, daut sikj de Framde nich von daut näaren, waut dient es, un daut, waut du toopjeoabeit hast, aun eenem Framden sien Hus kjemt. Waut sajcht dis Varsch? Daut sajcht doa gaunz kloa, woo eena saul von siene Fru wajchbliewen, daut es wäajen daut dee nich woaren von eenem sien Äten to äten kjrieen, waut eenem sient es. Un daut sajcht doa gaunz kloa, daut waut eena sikj haft toopjeoabeit, daut daut nich woat aun eenem Framden sien Hus nenkomen. Daut es waut soo es, wan soone Fru es doot, wan doa äare Husdäa jeit, wan doa äare glaute Räd horcht, waut soo glaut es aus Schmäa, ooda aus Eelj, aus Fat, wuarom saj, un waut soo seet es aus Honich. Dee es no dien Haben Goot hinjaraun. Dee es no dien Jelt hinjaraun. Aus du daut jleefst ooda nich, daut prooft sikj emma wada un emma wada en de Bibel. Kjemt daut emma wada rut, waut soone Fru es doot hinja de Uaren haft. Wan wie daut opp Plautdietsch wellen sajen. Dee well bloos Jelt. Un dän Maun. Un daut meent bloos Fientschoft. Un daut meent soo väl, dee es, dee jleicht daut Jelt, dee es veleeft aun Jelt. Un de 11. Varsch sajcht, un daut du truarich opp dän Stoawa lichst un steenst, wan du dienen Kjarpa met aules toop aun de Grunt jebrocht hast. Un dan sajchst, woo hab ekj mie nich belieren loten, un woo haft mien Hoat de Woarnunk veacht? Ekj hab nich no miene Lierasch äare Stemm jehorcht un miene Uaren nich hanjehoolen no waut see mie lieeden. Hia sajcht et gaunz kloa, waut met soone Menschen passieet, waut von doa nich wajchdreien. En een Kapitel haud ekj daut doa, daut fa Mensch wia daut onmäajlich, trigj opp dän Läwenswajch nopptokomen. Fa Menschen es daut onmäajlich, oba Jesus kaun die doa noppbrinjen. Krakjt es daut hia sajcht, wan du en dit Läwen läfst, waut wie bie nu jeläst haben, die woat Angst woaren, wan du woascht opp dien Stoawa lijen, waut dan woat passieren. Un veleicht woascht nich een Stoawbad haben. Väle Menschen luren nu, see wellen sikj opp een Stoawbad reed moaken. See wellen äare Dinja opp een Stoawbad reed moaken, weetst waut? Daut kaun too lot sennen. Daut woat vondoag. Daut woat nich luren bat dan. Wan du met diene Ehe Trubbel hast, aus du Maun best ooda eene Fru best, du hast Chance vondoag de Dinja opptokloaren. Veleicht denkjst du soo, ah, mien Partner woat mie nich vejäwen. Haft dien Partner Jesus? Wan du met een rajchtet Hoat nojeist, om diene Trubbels opptofiksen, dan es doa Vejäwunk. Oba wan du met een rajchtet Hoat nojeist, om siene Vejäwunk to kjrieen, daut woat nich schaufen. Daut mott met een rajchtet Hoat passieren. Un daut sajcht, soon Mensch es daut, dee haft sienen Kjarpa met aules toop to Grunt jebrocht. Dee haft siene Krauft opp de rajchte Städ aunjewant. Un dan beschult hee daut, daut hee nich haft no siene Lierasch jehorcht. Sea väl mol sent de Lierasch, daut sent de beese Schindasch. Waut sent beese Schindasch? De Schinda, daut meent mess. Wie jlikj dän nich. Daut es sea, sea kort benant un sea, sea weis benant. Oba een Liera, wan dee die woarnt, dan studia diene Bibel. Wan die daut nich stemt, waut de Liera sajcht, dan studia diene Bibel un see aus de Liera rajcht es. Wäajen een Liera kaun uk Fäla moaken, oba een Liera haft foaken mol sea rajcht. Un daut sent nich beese Schindasch. Dee haft Gott aunjestalt fa eene reason. Dee haft Gott aunjestalt fa eene Uasoak. Un wie sent schuldich to horchen, wan dee ons komen to belieren. Wie sellen ons belieren loten. Wie sellen onse Uaren aunhoolen un seenen, waut es Woarheit. Stemt daut, waut dise sajcht? Daut jeft beese Lierasch uk. Daut es nich, daut et nich jeft. Daut jeft Lierasch, dee veleiden Kjinja, dee veleiden Menschen. Oba daut jeft Lierasch, dee wellen daut rajchte. Un dee Lierasch, waut bloos Beeset veleiden doonen, dee haben väl, väl mea Aunhang aus dee, waut de Jerajchtichkjeit lieren doonen. Mie denkjt aun, aus ekj oppwoss, doa wia mol een Maun, dee wees een aundren Maun doa waut, dee haud doa een Papia met vea Akjen irjentwoo un daut dreid rund, un daut wia bloos eene beese Hakjsarie. Un ekj wort doa nich fuaz aun, waut daut wia, lota met waut miene Papa mie lota vetald un aules, dan kjrieech ekj daut rut, waut daut wia. Nu haud hee waut jehaut, un daut eene met rajchte Nummasch jäwen, daut haud met Nummasch to doonen, dan kjeem een Bilt väa, met een rajchte Numma jäwen, dan wia een noakjet Frumensch, waut oppoppt. Un wäa daut jlikjt, daut noakje Frumensch doa väa vondoag to brinjen, dan lacht see gaunz scheen, ekj saj, daut wia noch wäa. Weet jie waut, daut es eene noarische Sach, wan waut eene noarische Sach jäwen kaun. Un daut es daut Jlikj vom Diewel, wan doa waut vom Jlikj vom Diewel komen kaun. Dee läwden aun dit, daut dee soone Frues doa hinjaraun wieren. Dee bleewen nich wajch von de onmoralische Fru äare Däa. Un de 14. Varsch sajcht: Ekj wia meist gaunz em Onjlekj jeroden fa aule Lied un aul daut Volkj. Soo daut sajcht hee, un dan sajcht hee noch, dee wia meist em Onjlekj jeroden. Un dee Menschen jeroden gaunz em Onjlekj, nä, wan dee gonen no soone Fru äare Däa. Dee gonen no eene Hurenfru. De 15. Varsch sajcht: Sie tru to diene ieejne Fru un jeff aun sikj ar aul diene Leew, soo aus du dien Wota ut dienen ieejnen Borm nemst. Soo, un hee saul tru sennen to siene ieejne Fru, soo Fru. Un dee aule Leew jäwen, waut eena haft, un aule Aunsecht. Soo aus eena ut sienen ieejnen Borm Wota nemt. Sie nich soo aus een Maun, no däm irjent eene Fru komen kaun, soo aus no eenen Darpsborm. Dit es de 16. Varsch. Eena saul nich sikj soo aunstalen aus no eenen Darpsborm, wua aule Frues kjennen aunkomen. See sellen sikj nich aunstalen. En een Darpsborm, wan doa too väl aun de Kjwal nenkjemt, mie denkjt noch, aus ekj oppwoss, wie hauden een Borm, een Sprinkjborm. Un wan doa opp een aundret Darp wort Wota utjegoten, 500 Meeta auf, well wie sajen. Wie nich opp aundret Darp, wie wieren om aundret Darp han. Dan kjrieech ons Borm een Jeschmack von Wota, waut doa no Wota schmakjen deed. Wuarom? Doa wia Onrajcht aun de Kjwal nenjekomen. Wäa sikj met aundre Frues aufjäwen deit, daut fangt aul aun no aundre Jeschmack to jäwen tweschen dän siene Fru un am. Daut, de Jemeenschoft un aules, daut woat soo dikj. Daut well ekj mau soo schaufen, es daut, aus daut ieescht haft, daut woat onrein. Daut es nich, haft, de Ehe es nich mea soo seet, es dee, daut helt nich mea soo väl aundasch opp un doa. Väle Menschen wundren aun, wuarom daut nich mea, dee sent too stolt met toostonen, waut äa Fäla es. Un dan de 17. Varsch sajcht: Hool aul diene Krauft fa diene ieejne Fru un hab nich Jeschlajchtsvekjia met eene aundre. Waut sajcht dit hia? Dit rät hia äwen von Krauft. Daut eena saul eenem siene Krauft hoolen fa eenem siene ieejne Fru. Jeschlajchtsvekjia, daut meent Sex han. Un hee saul aul eenem siene Krauft hoolen fa eenem siene ieejne Fru. Krakjt soo de Frues sellen aul äare Krauft hoolen fa äaren ieejnen Maun. Veleicht sajchst du, du kjrichst bie dienen Maun ooda bie diene Fru nich jenuach. Wan daut de Trubbel es, dan doo diene Fru mol aunfangen een bät bäta to behaundlen. Dan fang diene Fru mol een bät soo uk loten, waut, daut dee sikj kaun oppstraumen ooda waut emma. Wäajen Strunt opp de Gauss, daut dee Jelt fodren von Mana, daut es, wan dee woaren sikj oppstraumen. Dee han doa invest. Wan die daut fält aun opptostraumen, Fru, dan deit diene Fru sikj uk oppstraumen. Wan die daut nich fält aun, daut du okay best met daut, dan es daut diene Sach, dan es daut goot. Oba wan du motst eene Fru haben, dan deit diene Fru uk oppstraumen. Väle Menschen sajen, soone Strunt es daut, daut fa Jelt, daut spoat nich, daut es nich Sinn. Wan du met dee, dee aufjefst un dee Jelt jefst, doafäa, wan dee schaufen, doafäa, du hast dee betolt, doafäa, weetst waut, daut es noch krakjt soo goot Sinn, aus wan du nich Jelt jefst. Wan du Jelt jefst un dee nich brukst, dan es daut eene aundre Sach. Oba wan wäa eene Fru Jelt jeft, om Sex haben, un jleeft, daut dee Fru schauft bloos fa daut, dee schauft bloos met äaren Kjarpa opp dee, weetst waut, daut es vom Diewel eene Läaj. Daut es rajcht nuscht. Ekj hab daut jejleeft, eent, twee. Ekj wort aun, daut wia bloos von Soton eene Läaj. Daut wia bloos een Läajbiedel, waut maun aun aunbilden deed. De 19. Varsch sajcht: Straumen leeftolich aus een Ree, lot äa Liebkosten die jlekjlich moaken, lot ar met äare Leew om die sennen. Nu horcht. Straumen leeftolich aus een Ree. Meist aule Mana jlikjen Ree. Entwäda läwendich ooda doot, ooda dee es jejeet, waut emma. Oba dee sitt een Ree schmock, daut es een Tia. Un dan deit äa Liebkosten die jlekjlich moaken. Soo, ekj saul loten miene Fru aun mie aunkomen un miene Fru saul kjennen äare Dreem aun mie vetalen. Un ar loten met äare Leew aun mie sennen. Väle Menschen, dee haben sikj daut hoolet Jeschlajchtsvekjia, daut es Leew. Daut es de eensje Leew, waut eene Ehe haft. Es daut Leew? Daut es de Leew. Sex haben es Leew. Oba wan de Ehe bloos dreit met Sex, daut daut Leew es, un de Ehe es daut nich en Gott sien Wellen. Gott sien Wellen es noch de Leew aundasch jeschaufen aus met Sex, aus met Jeschlajchtsvekjia. Daut sajcht du om die sennen, daut sajcht Gott dän Dach, äwa soo Sex haben. Diene Fru saul kjennen rom die sennen, dee saul kjennen frädlich rom die sennen, dee saul sikj tus bie die feelen. Dee saul sikj aunjenomen bie die feelen. Wan de Fru sikj nich aunjenomen feelt biem Maun, daut fieet noch Maun met Erneuerung aun. De 20. Varsch sajcht: Mien Sän, wuarom sust du diene Leew een onmoralischet Frumensch jäwen? Wuarom wurscht du die leewa aun eene aundre Fru erjatzen? Hia rät et uk von Leew. Wuarom wurscht du sellen diene Leew no eene aundre Fru jäwen, wan Gott die haft eene Fru jejäft? Dan es daut nich needich. Veleicht denkjst du soo, to Bibeltiet wia daut, dan hauden mea Frues aus eene. Daut wia nich Gott sien Plon, daut mea Frues hauden aus eene. Du missest een Point. Du missest een Vespräakjen, waut Gott säd, wua een groota Säajen opp kjemt, wan du wada bloos bie eene Fru blifst. Daut missest du. Een Maun un eene Fru, daut wia even aul bie Adam un Eva soo. Gott muak nich 10 Frues fa Adam, dee muak eene Fru. De 21. Varsch sajcht: De Herr sitt aule Menschen äare Wäaj, wua emma du han jeist, sitt hee, waut du deist. De Herr sitt, waut een Mensch deit. De Herr sitt daut, wan een Maun nich tru blift. De Herr sitt daut, wan eene Fru nich tru blift. Wan een Partner em Heiljen Jeist es, dee doa brukt foaken nich seenen, waut doa krakjt aunjeit, oba dee feelt daut, daut irjentwaut jeit aun met mienen Ehepartner. Un soo foaken woat de Ehepartner doll un vedrisslich, wan dee feelt daut, doa es waut un de aundra moakt sikj nich opp. Ekj wudd die vondoag tooroden, wan daut dien Trubbel es. Un du sajchst veleicht, even, ekj hab emma aul een Ehepartner, un du hast noch Dinja vestoaken fa dien Ehepartner, du hast dee noch niemols jesajcht, waut met dien Läwen steit. Wuarom wurscht du oppschriewen? Wan Jesus die daut vejäft haft, wuarom wurscht du noch wieda plietsch bliewen met daut? Daut es nich needich, du plietsch bliewen met. Wan Jesus foaken mol, dan saj wie, okay, Jesus haft daut aul betolt, daut es aul wajch. Jo, daut es aul wajch. Wan die Dinja aunkomen, waut du sust to dien Partner von räden, daut es, wan du kaust von dien ieejnen Mest een Testimony moaken, wua du kaust aundre Menschen een Säajen sennen, un daut dee kjennen frie jesat woaren von äare Sind, wua dee bennen läwen. Väle Menschen, dee dakjen opp, daut es emma too, dakjen daut too, noch eene Woldakj äwa, noch eene Woldakj äwa, dee dakjen daut emma wada too. Jesus un Gott, Gott kaun daut dan noch seenen, de Herr sitt daut. De 22. Varsch sajcht: "De Gottloosa woat sikj derch siene Sind en siene ieejne Faul faust rannen." Soo, waut sajcht daut? De Gottloosa woat sikj derch siene ieejne Sind faust rannen. Wuarom? Wäajen, ea ooda lota kjemt daut Enj met am. Entwäda ooda hia opp Ieed noch, ooda wan hee woat stoawen. Dan woat hee sikj faust rannen. Un hee es aun siene ieejne Sind jebungen. Soo, hee es aun siene ieejne Sind jebungen. Un hee sitt daut foaken nich, daut hee jebungen es. Doatoo bruck wie Jesus Christus, daut kloa han, Jesus Christus haft miene Sind betolt, daut ekj loos sie von de Sind. Un dan kaun ekj doavon räden. Ekj kjikj to disen Wajch nenn, wan een Mensch von siene Vergangenheit nich vetalen kaun, daut meent soo väl, dee es noch jebungen. Ekj saj nich, daut dee noch nich vejäft es. Oba dan es dee noch jebungen, dan fält dee noch ennaliche Heilunk. Un wan dee, foaken mol woat jesajcht, wan een Mensch von siene Dinja rät, wan hee roat, daut es een Trubbel. Daut es nich een Trubbel, daut jeft däm Mensch Heilunk. Daut jeft däm Mensch Heilunk, wan dee Tronen äwakomen, wan dee vetalt von woo sien oolet Läwen jewast es. Wuarom? Dee es daut soo lang nich endoont mea jewast es. Oba daut es wua daut Heilunk jeft, daut es wua dee sikj een Charakta oppbut, toom vetalen, von waut Jesus am haft frie jesat. En de 23. Varsch sajcht: "Hee kjemt to Doot, wiels hee nich lieet, sikj selfst to beharschen." Dee kjemt to Doot, wan hee sikj selfst nich lieet to beharschen. Beharschen mott noch mol gaunz kloa sennen, nu es mien Fleesch haft nu jenuach, nu läft Jesus aun mie. Un wan Jesus aun mie läft, dan woaren aule Omstend woaren to vestonen gonen. Wan daut met Jeltsachen lächt, un knaup jeit, waut emma, dan woat to vestonen gonen. Nu woat doano een Läwen voll opp sennen, wan daut woat scheen gonen. Siene groote Domheit brinjt am en daut Grauf. Daut sajcht, siene groote Domheit brinjt am en daut Grauf. Sea väl mol es daut noch de Roll, Menschen, dee komen met Jeltsachen to Doot. Wuarom saj, de Mensch läft noch, oba dän siene Jeltsachen sent gaunz kaputt jegonen. Dee es em Grauf nenjekomen met rein aules em Bewäajen. Wan hee sikj nich selfst beharschen kunn, wan dee Sind jebungen hilt. Un wan du en dee Loag vondoag best, ekj hab gooden Rot fa die. Jesus Christus kaun die frie saten von de Dinja. Jesus Christus luat nu, daut du woascht omdreien von de Dinja, daut du die woascht bekjieren un am to Gott froagen. Daut es wua Jnod nenkjemt, dan woascht du Jnod haben. Onen omdreien von schlajchte Dinja un onen von diene Sind Buße äwa doonen, kaust du nich aun Jnod läwen. Daut es, ekj daut vesto, waut vondoag. Wan ekj bloos jlikjjeltich läw, oh, ekj hab Jnod, ekj hab Jnod, ekj kaun doonen waut ekj well, weetst du waut, daut woat nich uträakjen. Dan best du noch aun Sind jebungen. Un du kaust frie woaren von de Sind. Lot mie en de Kommentaren weeten, aus du daut jejlikjt hast ooda nich, aus dit es ne Help jewast fa die ooda nich. Brukst bloos een Dumen aunchecken, waut emma du west. Un ekj wensch die Gott sienen Säajen. Un hopentlich kaun die dit ne Stoakj sennen, fa daut du kaust aun ne Tookunft seenen, entwäda aun dien Läwen, ooda wan du met Menschen to doonen hast, waut dan soo een Läwen toom Leiden sennen halpen, wieda rut to komen. Doa sent vondoag een Deel Menschen, dee kjamfen doamet, un dee weeten nich, woo see doa sellen von äwakomen. Un daut Numma eent Dinkj es, wan du diene Fru ooda dien Maun nich kaust aules vetalen, von schlajchte Jedanken, waut aun dien Läwen aungonen, dan es daut een Trubbel, wua du nich kaust secha aun dien Läwen. Ekj hab daut jeprooft. Ekj moak daut mol kloa, jieda schlajchtet Bilt, jieda Vesieekjunk, waut aun mien Läwen wudd aunkomen, doa wudd ekj miene Fru weeten loten. Un daut schauft. Wuarom? Ekj doo daut nich toom puchen un ekj doo daut nich bloos toom miene Fru seenen opp de Wajch nopp to kjrieen, jo, ne Fru sitt aundasch aus die. Daut mott ekj kloa haben, miene Fru es de baste fa mie. Gott haft mie miene Fru jejäft. Wua ekj daut sea grooten Erfolg en jekjräajen hab, daut es, wan Soton aunkjemt un daut well bloos dreien, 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 dan saj ekj am soo hastich. Wan Jan un Jan miene Fru wudden sennen, dee wudden mie eenwäaj kontrollen wellen, soo aus see daut wudden wellen. Ekj saj nich, daut aundre Frues äare Mana kontrollen. Oba wan doa Vesieekjungen aunkomen, dan sie ekj schuldich opptostonen un to Soton to sajen: "Weetst waut? Gott haft miene Fru jejäft, waut Gott bekjikjt fa waut ekj wudd met auleen komen. Un daut es miene Entscheidunk, to entscheiden, daut ekj woa met miene Fru auleen komen. Un wan du ne Fru best, Gott haft die dän Maun jejäft, daut du met dän Maun kaust auleen komen, wua du met toop läwen deist. Du brukst nich no eenen aundren Maun kjikjen. Un du brukst nich no eene aundre Fru kjikjen, dee es bäta. Gott haft die een Partner jejäft. Un wan du dän Partner woascht besorjen, soo aus Gott daut well haben, dan woat daut ea ooda lota woat daut schaufen. Un wan du woascht fa dien Partner bäden un fa dän enstonen, dan woat Gott die halpen. Nich daut ekj saj, du saust dien Partner met schlajchte Dinja biestonen un enstonen. No. Wan die von dien Partner Dinja nich stemmen, dan motst du fa aungonen un dän de Woarheit sajen, ooda dän froagen: "Hey, woo es daut met dit? Dit stemt nich." Jemeenschoft haben en de Ehe, daut es daut gaunz wichtichste Dinkj. Un daut es de Mana äare Veauntwuatunk, doa kjikjen, daut doa woat eene goode Jemeenschoft sennen. Daut es bloos eefach de Mana äare Oppgow. Opp väle Städen lieren de Frues daut, un wan daut schauft, es uk aula goot. Oba de Mana äare Oppgow es daut, doafäa opptostonen. Voda Gott, ekj dank die fa disen Owent. Ekj dank die fa jieda eena, wäa daut woat de Lenj horchen. Säajen jieda eenen, stoakj jieda eenen, jeff daut jieda eena waut kaun, waut lieren ut dit. Un Gott, jeff daut wie woaren mea un mea lieren von dien Wuat. Un Gott, jeff, wäm emma daut fält, mea to sien Ehepartner von räden, waut daut aun sien Läwen dreit, waut daut met siene Jedanken steit, ooda waut hee jedonen haft en sien Läwen. Jeff daut hee woat von siene jebungene Sinden loskomen. Un daut hee woat vefolt kjennen en dee Jnod läwen. Un daut dee Partnasch, waut doa sikj opmoaken to äare Partnasch, jeff daut dee Partnasch woaren reed sennen toom vejäwen. Wiels Jesus Christus haft daut aula vejäft. Daut halpt nuscht, een Mensch daut nich vejäwen, waut hee jedonen haft. Oba wan een Mensch bloos blift bie sindjen, dan mott doa wieda Rot jesocht. Wie kjennen opphieren met eene Sind, waut ons lang jedräwen haft. Un de jebungene Sind läwen, dee brinjt ons emma wada to de Dinja doonen. Dan läw wie aun daut, daut wie daut emma wada doonen. Un wie wellen aun Jesus Christus jebungen sennen, daut wie kjennen jäajen de Sind stonen un nich aun de Sind stonen. Un Gott, ekj dank die fa daut du Menschen woascht frie saten un daut Menschen woaren kjennen frie jesat woaren un daut wie woaren deepa un deepa aun dien Wuat nenkjikjen, daut waut du, Gott, vesproaken hast, waut wie kjennen doonen, un daut wie ons woaren aun diene Vespräakjungen hoolen. Waut dien Wuat sajcht, waut wie kjennen doonen un waut wie woaren kjennen derchfieren, Gott. Wie ons fleeschlicha Kjarpa es daut nich emstaund daut derchtofieren, oba met die, Gott, un met Jesus Christus toop kjenn wie daut doonen. Un doatoo hast du ons dän Heiljen Jeist jejäft, daut wie em Heiljen Jeist kjennen gonen, daut wie de Dinja kjennen derchfieren, Gott. Un jeff daut wie woaren rajchte Jemeenschoft haben met dän Heiljen Jeist. En Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Gott sien Säajen un bat daut näakjste Mol.